כתבו לכם את השירה את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל ועתה כתבו לכם את השירה את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל. One of the great מעלות of the yeshiva is that from that great yeshiva and from that great בית המדרש, so many different branches in every area of Torah are apparent. מרביצי תורה, מחנכים, מחברי ספרים, עסקנים, רבנים, דיינים, in every area of chinuch. If someone small like myself could also become something like we heard before, the words of, kind words of introduction, it shows the power what Gates, what Gateshead Yeshiva can achieve. I want to mention specifically the משגיח, Moshe, Moshe Schwab, and he used to tell me very often, Yankev, you have to become a ראש ישיבה. And when he used to say these words to me, I was literally, I mean, I, I laughed. No way. I don't see myself ever attaining something like that. But we see, that's what the yeshiva put into us. Put into us that each one of us, we have to grow and uh, בעזרת השם do for כלל ישראל and הרבצת תורה, which is really what we're speaking about. Da da dee da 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 da. Oy dee oy da dee da dum. Da da dee da da dum. Oy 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 oy. ועתה כתבו לכם את השירה את השירה הזאת ברוך השם פון דער ישיבה איז ארויסגעגאנגען אזא דור פון תלמידים, ראשי ישיבות, רבנים. מען פלעגט אמאל זאגן אז די שניידערס ישיבה האבן ארויסגעברענגט די אלע רבנים פון אייראפע. מען קען זאגן די געיטסהעדער ישיבה האט ארויסגעברענגט די רבנים, די ראשי ישיבות, די ראשי כוללים, די מו"צים, אלע גרויסע מענטשן אין די גאנצע וועלט מכל קצוות תבל. בני ישראל אוי תורה הקדושה התחנני בבקשה פני צור נערץ בקדושה אוי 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 אוי. So מ'האט זיך דורכצושטעלן אויף די שלטון של המשל, איז סעד סעד רב רב אומאנסקי, who says לקיימה a שר from another מדינה, and, and, and they showed him around Paris, all the sights of Paris, the wonders of Paris, and took him to an art gallery. So they showed him that wonderful pictures, paintings. He says it doesn't see anything, it's all looks to him like smudges and dirt, he doesn't see anything. They don't know what to do with them, everything he said is see smudges and dirt. So one of the חכמים said, said, said let's give, take, give, take, ask him to give us his glasses. Maybe his glasses are dirty. If his glasses are dirty, then you see the dirt and the dirt and the smudges. So he said, that's when. And he וואס לערנט אין תורה, וואו ער אדוני השם מצפה על עולך, ער קען זען גדלות הבורא, ער קומט צו אהבת השם. So he said, the Sifri said, well, in order you should have good glasses. And then the Rambam said, say this, you need both. But in Yadi said, the עיקר אהבת השם comes because you see God in the Torah, מען דארף האבן ריינע גלעזער, מען דארף האבן clean, clean glasses. די עיקר דארף אז מען לערנט תורה, דארף טאקע זוכה זיין זען די תורה, זען גדולה וטובה מלא עולם און קומען צו מצוה צו אהבת השם. התחנני בבקשה פני צור נערוץ בקדושה אוי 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 תורה הקדושה התחנני בבקשה. ס'איז נאך אן איך בין שוין אויף א דרגה, ווייל לכאורה, איך בין שוין עולה תמימה, perhaps I don't need to go back to learn. אבער פון תורה גייט מען נישט אוועק, מפלח הזה נתעשרתי איני זז משם לעולם. And I feel this הרגש tonight ביי אונז איז א בחינה פון מפלח הזה נתעשרתי. אוי אשריכם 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 תלמידי חכמים אשריכם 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 תלמידי חכמים שדברי תורה חביבים. אשריכם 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 תלמידי חכמים אשריכם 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 תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם ביוסף שדברי תורה חביבין עליכם ביוסף אשריכם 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 תלמידי חכמים. אשריכם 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 תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם ביותר שדברי תורה חביבין עליכם ביותר היי מה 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 אהבתי סודותיך סודותיך כל היום הייתי חסי יא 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 מה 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 אהבתי סודותיך סודותיך כל היום הייתי חסי איי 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 אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם. גוטע וואך. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. It is a tremendous כבוד to be here tonight at this אסיפה here in ירושלים עיר הקודש in the honor of ירושלים of England. My apologies to Manchester. It's a Can everybody tremendous please take a כבוד seat? to call upon our first speaker. The ספרים tell us that when all the שבטים received the ברכה from Yaakov Avinu, he said, האספו, הקבצו. He told all the שבטים to gather together. And the ספרים discuss why would all the שבטים have to be there to hear each other's brachas. למאי נפקא מינה to Naphtali what the ברכה of Gad was. למאי נפקא מינה to Reuven what Shimon's ברכה was. But ספרים say that all the כוחות and all the qualities all emanate from the טאטע from Yaakov Avinu. He's the tree, and they are all the שבטים. A שבט literally means a tribe, but it also means a branch, a stick. A מטה is also another name for a tribe, and it also means a stick. The שבטים were מטות, the שבטים were branches of the great tree of Yaakov Avinu. Each and every one had מעלות, which were more concentrated, but it all stems from Yaakov. And seeing it, it all comes from Yaakov, every one of the מעלות was relevant to each and every one of the שבטים. Reuven was the בכור, but all of כלל ישראל is בני בכורי ישראל, etc. The great Gateshead Yeshiva has many, many מעלות. On the same bench, you can have בחורים from Hasidic backgrounds, from Golders Green, from Stamford Hill, from Gateshead, every single type of school, all learning Torah under the same umbrella. Can everybody please take a seat? One of the great מעלות of the yeshiva is that from that great yeshiva and from that great בית המדרש, so many different branches in every area of Torah are apparent. מרביצי תורה, מחנכים, מחברי ספרים, עסקנים, רבנים, דיינים, in every area of chinuch, גומלי חסדים, the list goes on and on. לא יראה זה כראי זה, ולא יראה זה כראי זה, הצד השווה שבהם. They all came from this great bastion of education, the great bastion of Torah, Gateshead Yeshiva. Every yeshiva takes pride in its תלמידים. Each and every one, איש על מחנהו, איש על דגלו, the list is outside. But to find a תלמיד that embodies all the above, that has a יד and embodies every one of the חלקים of הרבצת Torah and Torah itself. A branch that came from Gateshead Yeshiva but became a tree himself. It's a great כבוד for us to call upon הגאון Rabbi Yankov Hillel, who's a מרביץ Torah, a ראש ישיבה, a ראש כולל, written so many ספרים, printed so many ספרים, involved in every חלק of הרבצת Torah, חינוך הבנים, חינוך הבנות, the seminaries that he started, מדרשיות לנוער ישראל, בתי הוראה, and the list goes on and on. There's a tremendous כבוד for us to call upon הגאון Rabbi Yankov Hillel, to call upon Gateshead Yeshiva. ברשות ראש הישיבה, מעלת הרבנים, כל אחד לפי כבודו, מעלתו. Whenever it comes to remember and realize my connection with Gateshead Yeshiva, I must say that it's something very emotional for me and very, very, takes over all my very being. First of all, I was thinking, why am I asked to speak here? I'm probably one of the smallest of the products of Gateshead Yeshiva. I'm personally aware of so many Rosh Yeshivas and מרביצי תורה שהם ממש גדולי עולם, and all of them came from Gateshead Yeshiva. So, אדרבה, I thought that's the תירוץ. If someone small like myself could also become something like we heard before, in the kind words of introduction, it shows the power what Gateshead Yeshiva can achieve. I want to mention specifically the משגיח, Reb Moshe Schwab, and he used to tell me very often, "Yankiv, you have to become a Rosh Yeshiva." And when he used to say these words to me, I was literally, I mean, I laughed. No way. I don't see myself ever attaining something like that. But we see that's what the yeshiva put into us. It put into us that each one of us, we have to grow and בעזרת השם, do for כלל ישראל in הרבצת תורה, which is really what we're speaking about. So maybe for this reason, I'm one of the examples that ברוך השם, everyone has hope. And I say this over, not only in a gathering in honor of Gateshead Yeshiva, when I speak in any yeshiva of yeshiva. So I tell them that everyone must know he has great potential, he can become the גדול הדור. And when my משגיח used to tell me those words, I thought it's impossible. And something happened. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ניסי ניסים, and ברוך השם, I think good things came of it. So it gives hope for everyone. There's no one who can feel, "I'm not cut out for this." My first opportunity to be in yeshiva was Gateshead Yeshiva. I didn't stay for a very long time, maybe 2 years, I think. And then I went to Ponevezh. When I left Gateshead, I had no מחשבה, no intention to leave. My whole dream was to carry on in the yeshiva, maybe be accepted in the kollel, learn in the kollel. That's how I saw my life. But certain things changed, and I took עצה from the Rosh Yeshiva, the father of Rabbi Avram, ייבדל לחיים טובים, and he said, "Go to ארץ ישראל." There was a reason I had to go. So I presume from that also good came out. ברוך השם, we learned in Ponevezh, Shach, Shmuel, Reb David. We heard שיחות from Chatzkel. It was a big זכות. And ברוך השם, from there we went on and השם gave us סייעתא דשמיא. But the יסודות, for sure, the יסודות that we received in Gateshead Yeshiva. I tried to be a זקן ויושב בישיבה, in inverted commas, a masmid. I'm trying to, till this very day, with all my other involvements and whatever, but I try to learn as much as I can. And this התמדה we got ממש from Gateshead Yeshiva. That's what happened just normally. We were there in such an atmosphere with such תלמידים and such רבנים. It just imbued us with the חשק to learn and grow, and that has been with us all our lives, and we hope forever, בעזרת השם, to be a זקן ויושב בישיבה. השם should give us אריכות ימים על התורה ועל עבודה. Also in Gateshead, I once understood what's the פשט of עול תורה. עול תורה. We know to take upon ourselves the עול of Torah is not something easy. It's a very serious thing. It should be something very very serious. It's a big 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 commitment. And how did I understand it? After בין הזמנים, when I would be very close to entering the yeshiva after בין הזמנים, that means literally in the סמטה or whatever you call it, the little road leading in to the yeshiva, I would feel that something, a mountain has been put on my back. And I would tremble with fear because we learned well in the זמן. We had a couple of weeks off, you could say. Rav Shach used to say there's no such thing as בין הזמנים, there's זמן הביניים. It's a separate עבודה, זמן הביניים. The intermediary is זמן. So also special learning, special doing, has to be special. But okay, but למעשה it was בין הזמנים. And when you're coming back to the old Torah, I felt like a mountain was put on me. So I understood from this that באמת, the responsibility to learn is something very big. And this is what we got from Gateshead Yeshiva, and this has been with us all our life. Just to mention a further connection we had with the Rosh Yeshiva, Reb Leib, about afterwards, I was in ארץ ישראל maybe after about 15 or 15 years maybe, and I hadn't seen him, and we met on one of his visits. So he said to me, "Rabbi Yankiv, איך האב געהערט אויס מוסדות, ישיבות, כוללים." So I said, "Yes, we have a few כוללים, a big חושן משפט כולל, we have a big כולל for בעלי תשובה." He said, "זאג נישט אזוי. Don't say that." I said, "Please explain." So he said, "You can't put a stigma on a person all his life is a בעל תשובה. Don't call it a בעל תשובה yeshiva. You remember, you were in Gateshead, you saw many late starters, and we made them בני תורה. There's no עניין to be labeled as a בעל תשובה. יש בזה משום מזכיר לו עוונות ראשונים." That's what the Rosh Yeshiva told me. יש בזה משום מזכיר לו עוונות ראשונים. So I'm just saying that the wisdom of the Rosh Yeshiva was with us even at that stage. Of course, we discussed other things and we received guidance from him and עצות for him. And we've always felt this connection with the yeshiva. In fact, I think I joined the yeshiva, it was sometime in 1964. And maybe that year, Rosh Yeshiva Rabbi Avram started saying שיעורים. That was the year Rabbi Avram was already saying שיעור גימל. So, ברוך השם, the Rosh Yeshiva himself was for us a big example to see, to hear from him and to see him. And this has been מלווה us throughout. You cannot, that's why, although I learned in Ponevezh and I was very happy in Ponevezh, but it's always nostalgic I only feel about Gateshead. That was the יסוד, that was the beginning, and that was determined everything. The whole future is determined by the יסודות. As I said before, wherever we go, we meet תלמידים of the yeshiva who become גדולי ישראל, מחברי ספרים, ראשי ישיבות, ראשי כוללים, דיינים. We see how far the השפעה of a yeshiva goes. This עולם itself in Yerushalayim, and I'm sure it's not everybody, maybe a majority of those who are here in Yerushalayim, maybe in ארץ ישראל, who are part of this gathering. ברוך השם, we see what Gateshead Yeshiva has done and achieved. The זכותים are tremendous, and the פירות are forever. And I think what's important is that we realize what the future holds for us. As far as I know, I think the Gateshead Yeshiva started just before the Second World War, if I'm right. But the main influx of תלמידים came after the Second World War, many of the refugees, those who were saved from Germany. So the yeshiva was built on the חורבן of Europe. Mussar Yeshiva, with such גדולי תורה, Reb Leib Gurevich, רב לייב לאפיאן, unbelievable, די גדלות, די מנהל who was you know very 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 special, unbelievable also, son in law at the time רב זאב, so all of this shows that when hope is gone and people would think everything is lost, millions of Jews were killed, and the remnants were coming, what's going to be with them? But Torah starts again, and this happened all over. This is the big נס of ארץ ישראל, Chazon Ish, the Brisker Rav, Shach, and more and more, how they built up the עולם Torah anew. People are very aware, since mention was made that Gateshead Yeshiva had from all the different קהילות of כלל ישראל, there were, of course, Litvishes, there were Chassidim, and there were many Sfaradim, and we know all these Sfaradim became גדולי תורה ממש, unbelievable. Just to mention, tonight is the yahrzeit of my consuegro, of my brother, my מחותן, Reb Gavriel Toledano, a גאון אדיר, Reb Gavriel Toledano, a תלמיד of Gateshead Yeshiva, Gateshead Koilel. Unbelievable what a גדול בתורה he was. Just one out of so many who came out of Gateshead. The European Holocaust is well known, but the Holocaust of the Sephardic communities, people are not aware of. Maybe even in Israel, not even to mention it. You're not allowed because they think it's פוגע, the physical Holocaust of Europe. But really what happened to the Sephardim is much worse. Communities which existed for 2,000 years where they were, in גלות, with the problems of גלות, but existing in Torah, in מוסדות, in גדולים, in מנהגים, in הנהגות, with their own whole world of צניעות and everything, were uprooted overnight. These people were taken away from their שורשים and very horrible things were done to uproot them from Torah. This is not the time now to speak about it. And even so, what do we see today? The גדולי ארץ ישראל were מייסד yeshivas. They opened their doors to all the קהילות of כלל ישראל. And we see an עולם Torah which has been built up, which is, in my humble opinion, it's maybe we didn't have something like this, so collective and so huge, all over the world, since the time of the גאונים. I think so. Tens and tens of thousands of yeshiva of אברכי כוללים, of רבנים, מחנכים, the whole story of בית יעקב, בנות ישראל, the השקפות. Every young girl who learns in a בית יעקב wants a בן תורה. They all have, I hear complaints all over the world that like people who are learning and working have no chance. No chance. They don't know what to do with their life. They can't find a שידוך because they want a בית, they want a frum girl, בית יעקב girl. They don't want, and they want only a בן תורה. ברוך השם, it's a עולם התיקון, a tremendous development in כלל ישראל, which was never before. So what do we see? We see that after the big חורבן came a big ישועה. The Maggid Meduvna on the פסוק, ויהל נח איש האדמה ויטע כרם. He says, he brings the חז"ל, the חז"ל say, בו ביום זרע, בו ביום צמח, בו ביום הניב פירות, בו ביום קיצר, קצר, בו ביום סחט, בו ביום נעשה יין. Miracles. Unbelievable miracles with this, the wine that Noach got and got drunk with. And חז"ל דרשן, חולין עשה את עצמו, ויחל נוח עשה את עצמו חולין. He should have done something positive, something beneficial. He could have planted wheat or barley or something. What did he do? He went after wine. And what was the outcome? Disgrace, sin, curse, everything bad came out of that. חולין עשה את עצמו. So I don't want to tire people here with the story, the The Dubna Maggid says, anyone who wants it, probably people know the story. But we'll get the message over. When there's Chorban HaOlam, after that there's going to be Nisi Nisim to build up the world again. Noah came out of the ark. The whole world was destroyed. He was now starting the world. אמרתי עולם חסד יבנה, there's tremendous chesed, tremendous hashpah is going to come into the world. He took those hashpahs and put it into something negative, and he brought curse and chorban to the world. Uh, Weissmandel, we all know his involvement in trying to save Hungarian Jewry. Just to cut it short, when he finally escaped and came to America, he opened a yeshiva, like Nitra Yeshiva. And in his Hanuchas Habayit, he said over the Dubna Maggid's word. And he says now, after the Holocaust, there's going to be unbelievable hatzlochas and brochas to build up Torah again. And this is what we see here. After the Chorban of European Jewry, the Chorban of the Sephardi Jewry, which was worse, because you know that the Mefarshim say, the Levush writes, Chanukah and Purim, that Be'etzem, the chet of the Yevanim is worse, because Haman kills people, and we go to Gan Eden. But the Yevanim want us to assimilate, they want to destroy us in Ruchniya, that's a bigger Avera. So really what the Holocaust of the Sephardic Jewry was worse. And to see out of all those Chorbonos that the Olam HaTorah is being built up again in all the Kehillas, Baruch Hashem, in all the Kehillas, it's something tremendous, something unbelievable, and something that's Machayev Vaita. There's no doubt that Hashem is doing big things here. First of all, on one hand, you have the Prichasa, Olam HaTorah. Even at the time before the Holocaust in Europe, maybe there were 5 Koilelim. Koilelim. There were thousands of Bali Batim learning, and the Chazon Ish once said, we've been able to duplicate the Olam HaTorah, but the Bali Batim, Yoidei Shas, and that we've not seen again. But today, when we see tens of thousands of Bnei Koilelim, there's about 50,000 Avrichei Koilelim in Eretz Israel today. And we have it all over the world. All over the world. You have Koilelim in South America, North Peter, in North America, in Europe. Baruch Hashem, we're seeing Hafrachat Torah, Mamish, Nise Nisim. And the biggest ness that Hashem is putting in the hearts of Nidivei Amenu to support all of this Torah. I don't think I'm exaggerating if I say that on a monthly basis, probably $1 billion is going into Moises Torah all over the world. And that's very modest number. If we think of all the Talmudei Torah, the Yeshivas Ketanas, Yeshivas Gedoyles, the Koilelim, the Irgunei Chesed, all sorts of Chesed, and the Bnei Yankiv, all that's going on, we're speaking about all over the world, we're speaking about billions. And it's every month, and it's growing. And there is an oilam out there of Zvuluns who want to help. It's not, in the old days, you had to help somebody and pressure him and beg and etc. Maybe. Today, they approach you, Rabbi, you've been in town a week, you didn't yet visit me. Where are you? They're looking, and others even, they want to, they're looking where to put their money. They understand, where did this come from? This is a miracle. It's Neged HaTeva. I just want to end with this. Hazal say, Yisrael nidvoim benoisnim. If you pressure a Yid, he'll give. I say that's a compliment. That's a compliment. You have to pressure a Yid to give. You should give up front. So I say like this. Since it's a big miler to give up front, so sometimes someone already asks, please, I need help for my koilel. Say, oh, you spoiled it all now. If you wouldn't have asked, I would have given you. It would be mamish, as it should be. I give you before you ask. Now you ask me, it's a Bedi Eved. It's a whole Bedi Eved. You spoiled it all. Nicht gefällig. Give. Give anyway. So that's the פשט ישראל נתבעים ונוטמים. Even when they're נתבעים, even when you already ask them that the tzedakah is going to be a בדיעבד'דיגע נתינה, they even give in those instances. פשיטא they give up front. So all of this must give us big realization of our התחייבות, all the בעלי מוסדות, all the ראשי ישיבות, and אוודאי Gateshead Yeshiva, which has a very important part in the world. Just like Lakewood is special in America, Gateshead is special in England and in Europe, and has developed so much and done so much for the עולם התורה all over the world. Their products are all over the world. So rather that there's a big need still big need of being מגדל תורה in England and in Europe, and the place is Gateshead Yeshiva, which has achieved. I'm not insulting Manchester Yeshiva, as was said before. I was in Manchester. From Manchester, I came to Gateshead. So Manchester also has claims on me, whatever those claims are. אוודאי, Manchester Yeshiva is tremendous. But still, Gateshead. It's the founding yeshiva in England and has proved itself. And it has a big, big future, בעזרת השם, כהנה וכהנה, בהנהגת ראש הישיבה, הגאון Rabbi Avram will carry on being מרביץ תורה, להגדיל תורה ולהאדירה ולראות כהנה וכהנה תלמודים, תלמידים הגונים שגודלים בתורה ויראת שמיים, אמן. Here we go. Here we go. כולם מקבלים עליהם. עם הביטולה ובריחי כליה זולאי יהיה עבדי קרוי אוי אוי בעיני השם ניצב עליו אם לא כל הארץ כבודו עם הביטולה ובריחי כליה זולאי יהיה עבדי קרוי. בראשית מרן ראש ישיבה, אונזער באליבטער ראש ישיבה און מרן הגאון הגדול רב ברוך דוב פיווארסקי, בעל בד קודש, וכל הרבנים וכל הנמצאים און אלע תלמידים פון די ישיבה פון Gateshead ישיבה. כ'וועל זאגן א קליינע ווארט, אביסל א משמעות פון דעם אוונט. היינטיגע פרשה אין פרשת וירא איז דא צוויי קריאות פון ראש השנה. די ערשטע טאג והשם פקד את שרה כאשר אמר, און די צווייטע פרשה פון די צווייטע טאג עקידת יצחק. עקידת יצחק אוודאי דארף מען זאגן ראש השנה, מען דערמאנט דאס ועקידת יצחק לזרעו של יעקב היום ברחמים תזכור, פאסיג פאר ראש השנה צו דערמאנען די ענין פון עקידת יצחק. וואס ליינט מען דעם ערשטן טאג והשם פקד את שרה כאשר אמר? ס'ווערט געברענגט אז דער רבונו של עולם האט קובע געווען פוקד זיין שרה אמנו צו האבן א קינד, ראש השנה איז א יום פקידה, האט דער רבונו של עולם פוקד געווען שרה אמנו ראש השנה. די מפרשים מוטשען זיך וואס איז די המשך די גאנצע מעשה מיט ישמעאל, ווי קומט דאס אריין צו ראש השנה? האב איך אמאל געזען א ספר, זייער אינטערעסאנטע ווארט, שטייט דאך ראש השנה כל באי עולם עוברים לפניך כבני מרון, די גאנצע וועלט גייט דאך פאר די אייבערשטער ראש השנה, אויך די גוים. זאגט מען צום רבונו של עולם, מצד אחד האט דער אייבערשטער געזאגט, ער האט געגעבן ישמעאל צו טרינקען, קמי שאי את הנער והחזיקי את ידך בו, ער האט געזאגט פאר ישמעאל, אבער מצד שני ווען ישמעאל האט פוגע געווען, ווען ישמעאל האט געטשעפעט מיט יצחק, האט דער רבונו של עולם אברהם אבינו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, הער וואס שרה זאגט שיקט אים ארויס, ישמעאל קען האבן אלץ גוטס, אבער נישט אויפן חשבון פון אידן. דעריבער ליינט מען ביי ראש השנה די פרשה פון ישמעאל, צו זאגן, ישמעאל גייט אויכעט קומען אויף דין, אבער ישמעאל זאל האבן גוטס, אבער נישט אויפן חשבון פון אידן, ווי לאנג ס'טשעפעט זיך זרעו של יצחק, דאס זאל נישט זיין קיין גוטס פאר ישמעאל. אבער די פראבלעם איז, ס'דא 21 פסוקים ביז סוף פרשה פון ישמעאל, שפעטער שטייט סתם א פרשה וועגן אבימלך מיט אברהם אבינו, פארוואס האט ער בארת המים, דאס האט גארנישט קיין שייכות, מען האט געקענט האבן זיבן קרואים אן די פרשה פון אבימלך. נאר קען זיין די פשט איז אזוי, ס'איז דא א מורא'דיגע הארה אין פרשת עקידה, די ערשטע מאל שטייט וילכו שניהם יחדיו, זאגט רש"י וואס איז יחדיו? אברהם אבינו האט געוואוסט וואס מען גייט מאכן, יצחק אבינו האט גארנישט געוואוסט, אברהם איז געווען מיט די זעלבע שמחה ווי יצחק אבינו, יצחק האט גארנישט געוואוסט, אברהם מיט אלס וואס ער האט געוואוסט האט ער מסכים געווען צו גיין מיט די זעלבע שמחה ווי יצחק. שפעטער שטייט יצחק האט געפרעגט צו זיין טאטע וואס טוט זיך דא? האט ער אים געזאגט אלקים יראה לעשה לעולם בני וילכו שניהם יחדיו. יצחק אבינו האט געהאט די זעלבע שמחה אזוי ווי אברהם האט געהאט פריער און יצחק האט נישט געוואוסט האט געהאט א שמחה, יעצט איז יצחק געקומען צו די זעלבע שמחה ווי אברהם אבינו. ס'מקובל אז די אייניקל פון רש"י האט געפרעגט רש"י הקדוש, ביים סוף פרשה שטייט וישב אברהם אל נעריו ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, וואס איז דער יחדיו? שטייט דריי מאל יחדיו, צוויי מאל רש"י איז מסביר, וואס איז דער יחדיו צום סוף? און מקובל אז רש"י האט געזאגט די אייניקל וואס האסטו צו זאגן אויף דער יחדיו? האט אים געענטפערט אזוי, אברהם אבינו האט געטון די גרעסטע זאך אין די וועלט, ער האט געוואלט עוקד זיין יצחק בנו, וואס אונז עסן די פירות פון די מעשה ביז היינט עקידת יצחק, האט אברהם אבינו געקענט האבן מורא'דיגע התפעלות, און יצחק אבינו מורא'דיגע התפעלות האט מוסר נפש געווען. אברהם און יצחק האבן געטראפן שפעטער אליעזר וישמעאל, ויקומו וילכו יחדיו, זענען געגאנגען כאילו ס'איז גארנישט געווען, זיי האבן נישט געשפירט עפעס א התנשאות, התרוממות וואס זיי האבן געטון, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, זענען געגאנגען צוריק אויף די זעלבע סיסטעם ווי אליעזר ישמעאל האבן דאך גארנישט געוואוסט וואס האט זיך געטון, אברהם און יצחק האבן געהאט די זעלבע הרגשה כאילו זיי האבן גארנישט געטון. קען זיין לויט דעם איז פארענטפערט פארוואס ברענגט מען די פרשה פון אבימלך, ווייל שטייט שפעטער על כן קרא למקום ההוא באר שבע. מען ענדיגט די פרשה מיט באר שבע, און נאכאמאל נאך די עקידה שטייט נאכאמאל ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, צו ווייזן אז די באר שבע פון א טאג פאר די עקידה ביי אברהם אבינו די עקידה נאכדעם האט געהאט די זעלבע הרגשה, ער האט גארנישט געשפירט ווי גרויסע זאכן ער האט געטון, ער האט געטון מיט א פשטות, געפאלגט די אייבערשטער, ער האט נישט אריינגעטראכט אין דעם אז עס קומט אים גרויסע זכויות, ער האט געהאט זכיות אן א סוף, אבער ער האט נישט געטראכט ס'קומט אים עפעס, א פשטות געטון רצון השם. מורי ורבותי, דא שטיין דא תלמידים פון די געיטסהעד ישיבה וואס האבן געלערנט ביי מרן רבי אברהם, ס'איז דא וואס האבן געלערנט ביי די טאטע רבי לייב גורוויטש, און וואס האבן געלערנט ביי די שווער רבי לייב לאפיאן. כ'האב געהאט א זכי', כ'האב געלערנט ביי מרן ראש ישיבה, כמעט יעדן טאג נאכן שיעור בין איך געגאנגען באגלייטן נאכן שיעור אהיים, מ'האט אזוי געלעבט אין לערנען. רב לעבאוויטש נאכן שיעור כללי יעדע וואך פלעג איך אריינגיין רעדן מיט אים און לערנען אויף די שיעור כללי, כמעט נישט געווען קיין וואך נישט גערעדט מיט אים. און רב לייב לאפיאן נאך געהאט א פריוואטע שיעור דאנערשטאג ביינאכט אינמיטן נאכט, מ'האט אנגעהויבן האלב 12 ביינאכט, ס'קען ציען ביז 2 אזייגער ביינאכט, וואס מ'האט געלערנט לומדישע זאכן. די חוט המשולש להבדיל מן חיים לחיים, די צוויי גרויסע רב לייב'ס מיט די זון מרן ראש ישיבה האבן דאך אריינגעברענגט אזא מין אהבת תורה, ס'איז נישט געווען קיין משגיח וואס האט געקוקט ווען מ'קומט צו די סדר, אבער סדר ווען 3 אזייגער נאכמיטאגס פון א בושה אריינצוקומען 5 מינוט נאך 3, אזא מין אהבת תורה, אזא מין חשקת התורה, אזא מין ליבשאפט צו תורה, אזא מין געשמאק פון א גוט ווארט אין לערנען וואס מ'האט אריינגעברענגט. ברוך השם פון דער ישיבה איז ארויסגעגאנגען אזא דור פון תלמידים, ראש ישיבות, רבנים. מען פלעגט אמאל זאגן אז די שניידערס ישיבה האבן ארויסגעברענגט די אלע רבנים פון יוראפע. מען קען זאגן די גייטסהעדער ישיבה האט ארויסגעברענגט די רבנים, די ראש ישיבות, די ראש הכוללים, די מו"צים, אלע גרויסע מענטשן אין די גאנצע וועלט בכל קצוות תבל. פון מיין שיעור אליין דא אזויפיל רבנים, ראשי כוללים, ראש ישיבות, וואס איז געווארן פון אלע דורות, און אלס אין די זכות פון די צוויי גרויסע ראש ישיבות רב לייב גורוויטש מיט רב לייב לאפיאן, מיט בנו וחתנו הגאון הגדול רבי אברהם שליט"א, להבדיל מן חיים לחיים. וויפיל הכרת הטוב דארף מען האבן צו די גרויסע ראש ישיבות וואס האט אונז אויפגעהויבן אין די כח התורה, די כח פון יראה, די כח פון האבן ליב תורה, די כח פון דעם געשמאקקייט אין תורה, די זען די מתיקות התורה, דארף מען דאך אוודאי האבן א גרויסע גרויסע הכרת הטוב. מען גייט היינט ביינאכט פארקויפן לטובת הישיבה אותיות אין די ספר תורה, און מען בעט באלד די ראש ישיבה אליין גייט שרייבן א אות, און שפעטער ראש ישיבה גייט רעדן זיין מסע עיקרי די עיקר דרשה, מען בעט די גאנצע עולם זאל צוזאמען קומען און מתחייב זיין צו זיין א שותפות אין דער גרויסע ספר תורה, אין די גרויסע ישיבה וואס האט אזויפיל געטון, אין דעם זכות פון להגדיל תורה להאדירה, זאל מען געהאלפן ווערן בביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. The Rosh Yeshiva is now going to write the first אות of the Sefer Torah. ניין ניין, וואס וואס די ראש ישיבה וואלט, איך האב די די יוד איז אויך געמאכט. ניין איך האב מאכן. די ד' אדער די בית. דעם ד' פון מיין נאמען דא. יא ווארט. No, the table, the table, the table. No, the table. Come down there. No one has touched the table. Down there. Yeah. No, oh, Da da da. שטייט מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. שטייט אין חזל, געמיינט אז יעדער איינער וואס געוואלט געבן משקל האט ער גענומען? ניין. געבט א רוח הקודש. געווען דארטן בצלאל מיט זיינע שלוחים, איינער ברענגט פארן משכן, א קוק געטאן אין הארצן, ווער איז דאס? יא. און אז ס'איז ניט געפעלן געווארן איז ניט. דארף ניט ווען ליבו געווען רוח הקודש פון וועמען מען זאל נעמען. נו, בויען א משכן. רבי חיים וואלאזשינער אמאל געזאגט א ווארט, ס'איז געווען אבי הישיבות, אלע גיבן פאר תורה, אלע גיבן פארן משכן, יעדער איינער טראכט ביי זיך, איך וואלט געוואלט אז פון מיינע געלט זאל מען בויען דעם קודש הקדשים. אה, ניט אזוי. א צווייטער האט זיכער אזוי געוואלט. למעשה האט מען פון אנדערע גענומען די קרשים גאר. קרשים אויכעט. אה. ווי מאכט מען? דאס ווייסט נאר דער אייבערשטער אדער רוח הקודש. איז אז מען צאלט שכר און מען העלפט תורה ווענדט זיך אוואו. אלע ווילן צו געבן נדבות פאר די בעסטן ארט וואס איז דא אויף דער וועלט. טא וואו איז דא א קודש הקדשים היינט? איך פרעג אייך, איר זעט נישט? א וואו איז דא? א ס'איז א גרויסער זכות אז מ'איז זוכה מן השמים אז די תרומה זאל זיין פאר קודש הקדשים, און דאס זיין היינטיגן אוונט. זאל דער אייבערשטער מצליח זיין פאר אלעמען די וואס זענען ווערט. דארף מען תשובה טון, דארף מען תשובה, איידער מען גיט דאס דארף מען תשובה טון און טראכטן, רבונו של עולם איך וויל זיין פון די וואס זענען זוכה אז פון זייער געלט זאל זיין דער קודש הקדשים אין דער וועלט, דאס זיין דער זכות און דאס איז מיין ברכה. The Rosh Yeshiva is about to address the Olam, please could everybody be seated לכבוד התורה, please could everybody be seated now, the Rosh Yeshiva is now. Before we call on the great Rosh Yeshiva to address us, a very big thank you to Reb David Tzvi Dover and the entire committee for making everything this evening work. Please once again notice on every table there are these הוראת קבע and cards, they're there to fill in. It is a very moving experience for me to stand here and actually as I look at the photo behind me of the רקע of Gateshead Yeshiva, I'm standing exactly actually where I stood in davening when I was there. I'm embarrassed to say that I actually recognize the chimneys. We're coming now to the climax of the evening. To have watched our Rosh Yeshiva Shlita to write an אות on the קלף of a ספר תורה, the אות וו, the letter of connection, the ink, the קלף, is what the Rosh Yeshiva is all about. Rabbeinu Bechaya writes in one place that every one of the שבטים had a flag, and every one of the שבטים had a flag with a specific color. And the color was very much reflecting the תפקיד of that particular שבט. Rabbeinu Bechaya brings that שבט Zvulun's flag was white, and שבט Yisachar's flag was a much darker color, bluish black. And the ספרים tell us that Zvulun is always the רקע, the background, the foundation, the בסיס upon which Yisachar can flourish. The קלף of a ספר תורה is white, the דיו of the ספר תורה is dark. And this symbolizes the חיבור between the Yisachars and the Zvuluns of the world. The קדושה itself and the כלים לקדושה. Our Rosh Yeshiva, who is the עמוד התורה of Europe, the Yisachar B'Ohalecha, who all his life only knows and knew ד' אמות של הלכה. דמות דיוקנו is always before our eyes, whether it's in the shiur room, whether it's walking down from Whitehall Road, down Rectory Road with his ספרים under his arm. It's something that we always remember. We can never forget. Yet at the same time, just like Yaakov Avinu took on the role as בעצם being the Yisachar of the world, but had a קשר to the world of Zvulun as well, the Rosh Yeshiva, who's כולו Torah, takes responsibility for the expansion of the yeshiva. He's מכתת רגליו sometimes to raise money for the yeshiva. I would just like to introduce the Rosh Yeshiva with a short דבר Torah from this coming week's Parsha, from one of the great תלמידים of the Ramchal, Rav Moshe David Vali. In the coming Parsha, when Eliezer Eved Avram is introducing himself to Besuel Lavan, I made the חשבון, he refers to himself as עבד אדוני, or he calls Avram אדוני, around 15 times. עבד אברהם אנכי, והשם ברך את אדוני, וישביעני אדוני. It's clear from the פסוקים there's only one אדוני in his life, and that's Avram. When he refers to Yitzchak, he says that ותלד שרה אשת אדוני בן לאדוני. בקיצור, it's very clear from the פסוקים who אדוני is. And then lo and behold, when he's coming, he's now bringing Rivka on the גמלים, approaching Yitzchak, ויצא יצחק לשוח בשדה. And Rivka all of a sudden sees, איך שטעל זיך פאר, what Yitzchak Avinu looks like just after being מתקן תפילת מנחה, פחד יצחק. She turns to Eliezer and says, ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה ההולך לקראתנו? Who is this coming towards us? And lo and behold, Eliezer answers, ויאמר, הוא אדוני. That is אדוני. פרעגט Moshe David Vali, that's אדוני? You've just said 15 times who אדוני is. There's no question who אדוני is. Yitzchak's not אדוני, he's בן אדוני. So he explains, he understood the first shadchan of history. He understood what was clearly worrying the מדוברת, the כלה. To look at Yitzchak Avinu, פחד יצחק, just after תיקון מנחה, she was absolutely petrified. This is כולו יראה, this is כולו פחד. Eliezer understood that. And he said, Don't worry, I promise you, הוא אדוני. Inside, he has everything about Avraham Avinu's מידות טובות. The עמוד החסד is there coupled with the עמוד of יראה as well. The Rosh Yeshiva, we know, is כולו Torah. But as the Maharal says, the word Torah has exactly the same gematria as גמילות חסדים. They go hand in hand. Anybody who knows the Rosh Yeshiva is involved in people's lives. He helps people, patiently listens to people's צרות. I know myself of stories I don't want to go into now of people who he spent so much time helping. He was the one who always taught us הלכות לשון הרע on Shabbos. הוא אדוני. It's not just the עמוד התורה. It was you, the Rosh Yeshiva, who taught us that when the Mesillas Yesharim, the Ramchal, in his הקדמה explains that he based his ספר on Rav Pinchas ben Yair's words. You, Rosh Yeshiva, once taught us that if he's basing it on that חז"ל, why is there no חלק of Torah in the Mesillas Yesharim? It only starts with זהירות and then זריזות. And as Rosh Yeshiva once explains, that the Mesillas Yesharim has to be understood as follows. Torah מביא לידי זהירות. Torah וזהירות מביא לידי זריזות. Torah וזריזות, etc. Torah is not an ingredient that you finish and then continue with the next one. It's a vital ingredient to every step of the spiritual growth and גדלות האדם. Rosh Yeshiva, עמוד התורה, עמוד המידות טובות. All your תלמידים here, hundreds of them have come here to hear what in our eyes is the צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון ישגה. We are all here as ענפי ארז and are eagerly awaiting to hear the words of the Rosh Yeshiva. חיים ושלום. ושנות חיים, אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. אורך ימים ושנות חיים, אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. אין די קומענדיגע סדרה לערנען מיר, די תורה לערנט אונז אז אליעזר האט צוויי מאל געגעבן הודאה להשם. די ערשטע מאל שרייבט רשי גארנישט, כאילו ס'איז נישט קיין חידוש ויקוד וישתחוה, עס איז פשוט. די צווייטע מאל זאגט רשי דא איז שוין א גרויסע חידוש, מכאן שמודים על בשורה טובה. איז באמת'ן פאר מיר א פשוט'ער מענטש, איך וואלט געמיינט אז רשי האט זיך געדארפט שטעלן א חידוש מער אין די ערשטע מאל ווי די צווייטע מאל. די ערשטע מאל האט גארנישט געוואוסט אז ער איז מצליח אין דעם שידוך. רבקה האט אים נאר געזאגט אז זי קומט פון משפחת אברהם אבינו. מער ווי דעם האט זי נישט געוואוסט. אויב מיט מסכים זיין צום שידוך האט זי גארנישט געוואוסט. און שטייט דארטן אז אליעזר ויקוד וישתחוה לה', געגעבן הודאה לה' אז הנחנו בדרך האמת, און רשי זעט נישט קיין חידוש אין דעם אז מען גיט הודאה. די צווייטע מאל ווען לבן און בתואל זענען מסכים ער זאל טון דעם שידוך, גיט נאכאמאל אליעזר א הודאה, זאגט רשי דא איז א חידוש, מכאן שמודים שבשורה טובה. לכאורה אז ס'איז א חידוש איז די ערשטע מאל א גרעסערע חידוש ווי די צווייטע מאל, די ערשטע מאל האט רשי נישט געזען קיין חידוש, די צווייטע מאל זעט רשי א חידוש. און איך וויל עס מסביר זיין פארוואס רשי אין די צווייטע מאל זעט א חידוש, מכאן שמודים בשורה טובה, ווער ווייסט וואס איז טובה? ווער ווייסט וואס איז טובה? מען קען אלעמאל וויסן, ווען די חובת הלבבות רעדט ארום, ער גיט משלים ער זאגט עס געווען מענטשן האבן געווען פארמאטערט האבן זיך האבן זיך געזען א וואנט אוועק געלייגט שלאפן לעבן די וואנט, איז איינער פון די מענטש האט מענטש ר' כח א רחמנות א כלב איז געקומען און משתין געווען מים אויף אים און רחמנות ער האט געדארפט לויפן זיך וואשן אין נהר און שפעטער קומט ער צוריק און זעט אז די וואנט איז איינגעפאלן און געהארגעט די מענטשן, ברענגט ער עטליכע מעשות אזוי, זאגט ער זעט מען אז זאכן וואס מען מיינט איז רע אמאל איז טובה, און פארקערט זאגט ער אלעמאל זאכן וואס מען מיינט איז טובה אפשר איז עס רע, וואנעט ווייסט מען? אפשר דער שידוך מיט אפשר אז לבן ובתואל וואלט נישט מסכים געווען, האט אברהם אבינו געזאגט ואפנה על ימין ואפנה על ימין על שמאל, אפשר וואלט געווען א בעסערע שידוך דארטן, איז וואנעט ווייסט מען וואס איז טובה וואס איז נישט טובה באמת מען קען נישט וויסן, פארגעט די תורה חזל זאגן אונז חסד ואמת חסד ומשפט עשירה חסד עשירה משפט עשירה ובאמת כל מה דעביד רחמנא לטב עביד. אלץ וואס רבונו של עולם טוט איז באמת איז טובה, נאר אמאל זעט מען דאס גלייך און אמאל זעט מען דעם חשבון שפעטער. אין די ענדע פון די קאפיטל פון תהלים וואס מיר זאגן יעדע טאג ענדיגט זיך יתום ואלמנה יעודד, א גאנצע קאפיטל פון די חסדי השם, און שטייט ווייטער דרך רשעים יעוות איז אויך א חסד. רש"י זאגט אז מיט בלעם, בלעם ווערט א גרעסער רשע ווי בלעם, און ער גייט שעלטן כלל ישראל, האט דער רבונו של געשיקט ווען מלאכי רחמים אים אפצוהאלטן ער זאל נישט גיין, און דרך רשעים יעוות איז אויך א חסד, איז אסאך מאל זאכן וואס מען מיינט איז טוב איז אמאל איז עס רע, און אמאל וואס מען מיינט איז רע איז אמאל טוב. זאגט רש"י ס'איז א חידוש, מען זעט פון דעם א חידוש מכאן שמודים על בשורה טובה. אז א זאך וואס צו מיר קוקט אויס טוב דארף מען געבן הודאה, ס'איז א חידוש, ווער ווייסט וואס צו מיר קוקט אויס טוב איז באמת טוב, אפשר איז עס נישט טוב, ס'איז א חידוש. אז מען באטראכט וואס די מעשה מיט אליעזר, געווען אן אנדער סארט הודאה אינגאנצן. לאמיר באטראכטן וואס האט פאסירט ביי אליעזר. אליעזר איז אנגעקומען. געגאט א תפילה, ויאמר ה' אלוקי אדוני אברהם, הקרה נא לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם,. און גיט זיי א סימן, והיה הנערה אשר אומר להצילה קדח ואשתה ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק ובעדה כסית חסד עם אדוני. בעט זיי א סימן פון רבונו של עולם, ויהי טרם כלה לדבר, והנה רבקה יוצאת אשר ילדה לבתואל בן מלכה אשת נחור אחי אברהם לקדש שכמה, ותנערה תופס מהר מאוד ואיש לא ידעה ותרד עין ותמלא, וירץ העבד לקראתה ויאמר הגמני נא מעט מים מקדך, און זי גיט אים צו טרינקען, און זי זאגט גם גמליך אשקה. עס זעט זיך עפעס ווי דער רבונו של עולם הערט זיין תפילות, דאס איז א גליקליכער מענטש, דאס איז א גליקליכער מענטש, אז דער רבונו של עולם הערט זיין תפילות, אויף דעם דארף מען געבן הודאה. חובת הלבבות זאגט א לשון, תאוות הצדיקים, וואס זוכן, וואס איז די תאווה פון צדיקים? תאוות הצדיקים מן ההצלחות, וואס הייסט הצלחה ביי א צדיק? להפיק רצון מה' ויחפץ בהם, ורצונו החיים הקיימים האמיתיים והאור הגדול הכולל כל הנעימות. דאס איז הצלחה אין לעבן. א מענטש זעט אז ער איז מתפלל צו רבונו של עולם, רבונו של עולם הערט אים צו, אויף דעם דארף מען געבן הודאה, דאס איז פשוט, רש"י זעט נישט קיין חידוש אין דעם. דאס איז נישט קיין חידוש נישט. אבער אבער שפעטער אז שפעטער אז אז לבן און בתואל זענען מסכים אז רבקה זאל גיין און נו ס'איז א חידוש ס'קוקט אויס טובה איז מכאן שמודים על טובה אבער דאס איז שוין א חידוש דאס איז שוין א חידוש. אין אמת'ן אז מען זעט רבינו בחיי איז מדייק די דיוקים און ער זאגט אן אנדער הסבר על פי קבלה, איך זאג מער על דרך הפשט, א פשוט מהלך, מען זעט ווי געוואלטיג איז געווען די השפעה וואס אליעזר איז מושפע געווארן פון דעם וואס ער האט געזען אז דער רבונו של עולם הערט זיינע א תפילה, אז מען הייבט אן די גאנצע פרשה. מען זעט אז אליעזר איז געווארן אן אנדערער מענטש פון דעם וואס ער האט דורכגעלעבט אז ער האט געזען אז דער רבונו של עולם הערט זיין תפילות. שטייט אזוי, ויאמר אברהם אל עבדות קם ביתו. וואס איז ער? ער איז א עבד. ער איז א עבד, און אברהם האט אים געזאגט, אין ארם מזדווג בברוך, ביסט א עבד. דאס איז געווען זיין מציאות, און דער תורה רופט אן זיין מציאות. ויאמר אברהם אל עבדות זקן ביתו, ער הייסט א עבד, און כסדר דערווייל גייט אזוי. שטייט ויאמר אליו העבד, אולי לא תאבה אשה ללכת אחרי, אלץ העבד. שטייט ווייטער וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, שטייט ווייטער ויקח העבד עשרה גמלים, אלץ העבד, אלץ העבד. שפעטער רבקה גייט ארויס שטייט וירץ העבד לקראתה, ער איז א עבד. דאן זי גייט טרינקען, ותמהר ותרש אל השוקת, ותרץ עוד אל הבאר לשתות ותשת לכל גמליו, והאיש משתאה לה. אויס עבד, אויס עבד, והאיש משתאה לה. א מענטש ער זעט, ער האט נישט געזען מפארטיגע זאך דערווייל, אבער ער זעט אז עס טוט זיך דא אז דער רבונו של עולם הערט זיינע תפילות, איז ער געווארן אויס עבד, די תורה רופט אים אן האיש. האיש משתאה לה מכניס לדעת הצליח הצליח השם דרכו מלא. שטייט ווייט ויהי כאשר כלו הגמלים לשתות ויקח האיש, ער איז א איש שוין געווארן, נזם זהב בקע משקלו שני סמינין על ידיה עשרה זהב משקלם, ויאמר הבת ביאת, שטייט ווייטער ותאמר זי האט געזאגט אז בת בתואל אנכי ויקוד האיש וישתחו לה'. ער איז געווארן א איש, ער איז געווארן אן אנדער מענטש דורך דעם אז מען זעט בחוש ער זאגט א תפילה און דער רבונו של עולם הערט ממש ווי ער בעט, איז אוודאי דארף מען געבן הודאה, ער האט מסתמא געליינט, געשפירט אליין ער איז געווארן אן אנדער מענטש, ער האט זוכה געווען זען יד השם. שטייט ווייטער, ער בלייבט פאר גאנץ לאנגע צייט בלייבט א איש, שטייט ווייטער רבקה, רבקה אחה שמו לבן, וירץ לבן אל האיש, ער בלייבט בלייבן א איש דערוויילע. ויהי בראות הזמן, שטייט ווייטער, ויבא האיש הביתה, ויפתח הגמלים, ויפתח הגמלים. איז געווארן א איש. שטייט ווייטער אין ענדע פרשה שטייט ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם וישתחו ארצה לה'. איז געווארן צוריק א עבד, געווארן צוריק א עבד. דאס הייסט מען זעט פאן מענטשן לעבן דורך א פאסירונגען וואס מאכט א מורא'דיגע איינדרוק, אבער מען פארגעסט עס, עס ווערט אפגעקילט, עס ווערט אפגעקילט, און די תפקיד פון א מענטש איז זאל זען אז די התרגשות זאל בלייבן, מען זעט אז ער איז געווארן צוריק א עבד, ער זאגט צו לבן און בתואל פריער, ועתה אם ישכם עושים חסד אמת אדוני הגידה לי, ואם לא הגידה לי ואפנה ימין ושמאל, נישט אזוי רעדט מען, דו האסט דאך געדארפט זאגן דו זעסט א יד השם, ווי קען מען טראכטן אנדערש, אוודאי דארף מען טון ווי מען זעט אז דער רבונו של עולם וויל. ער האט גערעדט צוריק ווי א עבד, און ער טאקע רופט אן צוריק א עבד. ווייסט א מענטש דארף קענען אנהאלטן די התפעלות וואס ער האט געזען, נישט פארלירן פון א משנה אין פרקי אבות. שטייט שטייט אף הוא ראה גולגולת אחת, לאמיר פריער זען די משנה, ער האט געזען א גולגולת אחת, דאס איז געווען די קאפ פון א מענטש, שצפה על פני המים, אמר לה האט געזאגט צו די גולגולת, רש"י זאגט אז ער האט דערקענט אז ער איז געווען א רוצח, און האט געזאגט צו די גולגולת פון די רוצח, אמר לה על דאטפת אטפוך, וויבאלד דו האסט דאס געטאן צו אנדערע מענטשן לאחר מותם אפגעשניטן די קאפ און אריינגעווארפן אין וואסער, וסוף יטייפוך יטופון. רבי יהושע זאל מ'זעט א חידוש אז וואס מ'טוט קעגן א מענטש לאחר מיתתו איז מען אויך נענש אויף דעם, און אויך דער מענטש איז שוין געשטארבן און מען האט אים שפעטער אפגעשניטן זיין קאפ, ווייזט אויס אפילו נאכדעם וואס ער האט געהאט דין אין בית דין של מעלה קען ער האבן דין אין בית דין של מטה אויך, אין דער וועלט אויך. אבער די פסוק דער תנא הייבט אן אף הוא ראה, וואס איז אף הוא ראה? כ'האב אמאל געהערט א טייטש, אסאך האבן געזען די גולגולת, אבער צו זיי האט עס גארנישט געשפירט. מען זאגט אין קעלם פלעגט מען זאגן, ס'מענטשן זעען זאכן האבן התפעלות אבער ס'איז קעלבענע התפעלות. וואס מיינט קעלבענע התפעלות? אז מען זעט שעפסלעך עסן גראז אין א פעלד, און ס'גייט פארביי א motor car א מכונית, און עס האנקט אויף א hooter, און דער קעלבענע הייבט אויף די קאפ, די שעפסעלע, און לייגט עס ארונטער גלייך צוריק, זאגט א מענטש זעט א געוואלדיגע זאך, און הערט א מינוט און לייגט אונטער די קאפ ווייטער, עס איז קעלבענע התפעלות. א מענטש אז מען קען זען די יד השם דארף מען לערנען פון דעם און דארף בלייבן איינגעקריצט אין הארץ. פון דער רלבג זאגט א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט דער רבונו של עולם דערציילט אונז די גדלות פון משה רבינו, איז כמעט אלע מעשים וואס דער רבונו של עולם דערציילט אונז וועגן משה רבינו איז די מידת החסד פון משה רבינו, די מידת נושא בעול ווי דער וואלד פון קען ווען זאל מת וחבירו, אחוץ איין זאך וואס פריער דערציילט אונז די תורה, ער האט געזען א מצרי שלאגט א עברי, גענומען די האט ער זיך געשטעלט נושא בעול חברו פון די איד קעגן די גוי, שפעטער זעט ער צוויי אידן שלאגן זיך, האט ער געזאגט למה רשע תכה רעך, שפעטער האט ער געזען ביי די רועי לוט און די בנות יתרו, גוים מיט גוים, האט זיך אויך אריינגעמישט, אלץ איז שפעטער נאכגעלאפן די שעפסל, אלץ געווען נושא בעול חברו. אבער איין מעשה שטייט נאכדעם, ער האט געזען די סנה בוער באש, והסנה איננו אוכל, שטייט האט ער געזען מדוע לא יבער הסנה, וירא השם כי תועה לראות, טייטשט דער רלבג און ספורנו על דרך זה, אז מען זעט פון דעם די תורה לערנט מען, דאס איז געווען משה רבינו'ס מהלך, ער האט געזען א זאך וואס מען קען לערנען גדלות השם און הנהגת השם, האט זי געוואלט לערנען, האט געוואלט לערנען, און ספורנו לייגט צו וירא השם כי תועה לראות אז הבא לטהר פוסחין לו. אז ער טאקע וויל זען גדלות לערנען גדלות השם, האט זיך דער רבונו של עולם טאקע אנגעהויבן רעדן מיט אים. דאס וועט הבא לטהר פוסחין אותו, א מענטש לעבט דורך די וועלט פון אסאך זאכן אז מען וויל קוקן קען מען זען דעם יד השם, מען דארף טאקע לערנען דעם יד השם. פון. רבינו יונה אין שערי תשובה זאגט א לשון, ער זאגט ודע כי המעלות העליונות נמסרו במצות עשה, די העכערע מעלות וואס א מענטש דארף פארמאגן, וואס א איד דארף פארמאגן, זענען נמסרו במצות עשה, רעדט ער דורך עטליכע מעלות, איינע פון זיי רעדט ער אויס, ומעלות זכרון חסדיו והתבונן בהם, ס'איז א חיוב, דאס איז א מעלה פון א איד אז ער געדענקט חסדי השם און מתבונן אין חסדי השם, שנאמר זכרת את כל הדרך, ונאמר וידעת היום לבבך כי כאשר יעשה איש את בנו ה' אלקיך מיסרך, ודוד אמר בהתבוננו חסדי השם, ונאמר כי חסדך לנגד עיני. וואס מען פארלאנגט פון א איד ער זאל טאקע איינטראכטן כסדר זען חסדי השם און געדענקען חסדי השם און זאל שפירן שפירן געדענקען און מתנהג זיין מיט דעם ווי ער געדענקט חסדי השם און ווי ער זעט די גדלות פון חסדי רבונו של עולם גדלו וטובו מלא עולם מען דארף נאר קוקן און מען דארף טאקע געדענקען און קוקן. טאקע מ'האט מיר געבעטן איך זאל אויספירן אביסל אין ענגליש, איך וועל טאקע אויספירן טאקע עס איז א זאך וואס איז א חיוב אויף יעדע איד און אוודאי א בן תורה, ער דארף טאקע דערקענען חסדי השם און גדלות הבורא און דעם בויען אויף דעם דעם לעבן, און טאקע מען זאל טאקע זוכה זיין צו זיין אמת'ע עובדי השם עוסקים בתורה ומצוות כל הימים, און טאקע זען נחת און שמחה כל ימי חייכם. There's a חיוב, the רבינו says a חיוב on every person, he says there are certain מעלות which a person has to possess, מידות טובות which the רבונו של עולם gave a ציווי, and one of the מעלות is to be מתבונן אין חסדי השם and to continue remember חסדי השם. און especially א חיוב אויף בן תורה איז צו טאקע see די חסדי השם, עפעס איז כדאי צו say א ווארט, באמת ס'איז א ווארט פון משכיל לדוד, נאר ר' מרדכי גיפטער פלעגט מאריך זיין אויף דעם, געבן משלים אויף דעם, עס שטייט ס'איז א חיוב פון ואהבת את השם אלקיך. ואהבת את השם אלקיך, זאגן חזל אין ספרי, ווי קומט א מענטש, how does a person come to אהבת השם, שטייט והיה הדברים האלה אנכי מצווך על לבבך, to learn through תורה, so that's the ספרי, אין רמב ם אין ספר המצוות די רמב ם says you should learn תורה and מתבונן אין גדלות הבורא. די רמב ם מיד די מענטש איז only looking גדלות הבורא, looking גדלות הבורא אין די world, so משכיל לדוד says סוף כל סוף די חזל say עס נעמט זיך פון והיה הדברים האלה אנכי מצווך היום על לבבך man comes to אהבת השם, and here די רמב ם says you see די גדלות הבורא חסדי הבורא, so די משכיל לדוד says a person is a בן תורה he will see חסדי השם. A person is not a בן תורה, he doesn't want מקבל עול מהשמים, he won't see חסדי השם. So ר' מרדכי גיפטער זכרונו לברכה used to tell so a משל, he said said ר' ר' מרדכי פראגלמאנסקי, he says there came a שר from another מדינה and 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 they showed him around Paris all the sights of Paris the wonders of Paris, they took him to an art gallery, so they showed him that wonderful pictures paintings, he says it doesn't see anything, it all looks to him like smudges and dirt, he doesn't see anything, they don't know what to do with him, everything he says he sees smudges and dirt, so one of the חכמים said said to him let's give take give ask him to give us his glasses, maybe his glasses are dirty, if his glasses are dirty then you only see the dirt and smudges, און כך היה. So said that's לעבן. א איד וואס לערנט אין תורה והיה הדברים האלה אנכי מצווך היום על לבבך, ער קען זען גדלות הבורא און ער וועט קומען צו אהבת השם. So said the ספרי says והיה הדברים האלה אנכי מצווך, in order should have good glasses, and then די רמב ם says says you need both, but אין יד says די עיקר אהבת השם comes cause you see גדלו וטובו מלא עולם. נאר מען דארף האבן ריינע גלעזער, מען דארף האבן clean clean glasses, די עיקר איז אז מען לערנט תורה דארף מען טאקע זוכה זיין זען דורך תורה זען גדלו וטובו מלא עולם און קומען צו מצרים צו אהבת השם. רבותי, מרן המשגיח will now address the Torah Talmidim and we will be benching at 11 o'clock. Just to finish off with a few words. On one hand, I was called up as mashgiach, but I feel like most of us here as a talmid. I'd like to express my הרגש, which at the same time is a מחייב, which I feel is the common denominator, איך שפיר אז אזוי שפירן אלע וואס זענען דא. And I'd like to express it, איך וויל עס אויסדריקן מיט א מדרש אין סוף פרשת וירא, וישב אברהם אל נעריו, מ'האט פריער געהערט די פסוק, פרעגן חזל, ויצחק היכן היה, where was יצחק, וישב אברהם אל נעריו, what happened to יצחק? שטייט אין מדרש רבה אויפן ארט, שלחו אצל שם ללמוד ממנו תורה, אברהם sent him back to שם, אין אנדערע נוסח שטייט עבר, they sent him back to yeshiva, why? משל לאישה שהעשירה מפלחה, she had a certain business of פלך and she became rich, in her older years she didn't need it anymore, she געווארן א עשירה, זי האט עס נישט געדארפט האבן, but she went back to this פלך, why? אמרה, הואיל ומן הפלך הזה נתעשרתי, I became an עשירה from this פלך, I feel א מורא'דיגע הכרת הטוב, I feel א מורא'דיגע קשר to this פלך, ווייל דער פלך האט מיר געמאכט א עשירה. איני זז מתחת ידו לעולם, איך וויל נישט אוועקגיין פון אים, I don't need it now. אבער אף על פי כן וויבאלד נתעשרתי מפלך זה אינני זז משם לעולם. פירן אויס חזל, אברהם אבינו האט געשיקט יצחק צוריק אין ישיבה, how did יצחק become the עולה תמימה אז ער זאל קענען גיין אויף די עקידה מיט אזא רצון מיט אזא לב שלם פון תורה, ער האט געלערנט ביי שם ועבר, ער האט געלערנט ביי זיין טאטע אברהם, so אברהם אבינו felt הואיל מפלך הזה נתעשרתי I became an עושר, מיין רוחניות'דיגע עשירות came from this פלך, ס'איז אין הכי נמי, איך בין שוין אויף א דרגה where לכאורה איך בין שוין עולה תמימה perhaps I don't need to go back to learn, אבער פון תורה גייט מען נישט אוועק, מפלך הזה נתעשרתי איני זז משם לעולם. און I feel this הרגש tonight, ביי אונז איז א בחינה פון מפלך הזה נתעשרתי, all of us, יעדער איינער אויף זיין דרגה, פון קליין ביז גרויס, פון גרויסע מרביצי תורה ווי מ'האט שוין פריער געהערט, ביז יעדער פרישע בחור וואס איז לעצטנס ארויס פון ישיבה, ס'איז א בחינה מפלך הזה נתעשרתי, און if מפלך הזה נתעשרתי איני זז משם לעולם, I don't leave it, איך שפיר די קשר, און we feel tremendously, דאס האט מיר געשלעפט אז איך זאל דא קומען זיך מאחד זיין נאכאמאל מיט תלמידים תלמידים צווישן זיך, די רביים מיט תלמידים, מיר שפירן די מורא'דיגע נאנטקייט און ווארעמקייט, מפלך הזה נתעשרתי, ווי מ'האט געהערט פון הגאון רבי יעקב הילל שליט"א פריער, די מפלך הזה נתעשרתי, those that can have to realize מפלך הזה נתעשרתי, א ישיבה גייט נישט פון זיך אליין, א ישיבה אם אין קמח אין תורה, מען דארף אז אויף מפלך הזה נתעשרתי האט מען א חיוב משתתף זיין אחד המרבה ואחד הממעיט, זיך אנשטרענגען, מפלך הזה נתעשרתי, if we leave this מלוה מלכה with this בחינה with this הרגש, מפלך הזה נתעשרתי, און איך וויל זיך צושטעלן צו דעם, צו דאס אין לימוד התורה לערנען שטארקער ווייל מפלך הזה נתעשרתי איני זז לעולם, אדער די וואס קענען וואס האבן יכולת, אחד המרבה ואחד הממעיט, צוצושטעלן צו די ישיבה אז די ישיבה זאל ווייטער גיין, ברוך השם לעצטנס לערנט זיך מורא'דיג אין ישיבה, we're inviting everyone to come back to see ווי די ישיבה לערנט, מען לערנט ברוך השם געוואלדיג, א מורא'דיגע רוח צווישן די תלמידים, מען ליגט אין לערנען, און מען פרובירט אויסצונוצן וואס די ישיבה קען, אבער we need the support ברוחניות ובגשמיות, spiritually און די גאנצע feeling אז מיר האבן אזויפיל תלמידים אזויפיל גוטע ידידים behind us, געדענקען מפלך הזה נתעשרתי, איני זז מתחת ידו לעולם פון תורה, און אז מיר זאגן צום רבונו של עולם איני זז מתחת ידו פון תורה, דער רבונו של עולם וועט אוודאי זיין מיט אונז אונז צו געבן הצלחה ברוחניות ובגשמיות כל אשר תפנה תצליח, אז מען זאל זוכה זיין אינגיכן אז די כתיבת ספר תורה קען אקעגן געבן משיח צדקינו דער זה טוב במהרה בימינו אמן.